Ureuëng jameun teungku beuneuteupeu. Baca dalam Kanun Meukuta Alam. Putra pendidikan ureuëng jameun, pertama madrasah. Yang kedua, balai. Rangkang geukheun. Nyang keulhèe, dayah. Nyang keupeuet, dayah Teungku Chik. Nyoe jenjang pendidikan bansa Aceh, baca lam Kanun Meukuta Alam. Madrasah putra, meulasah. Di samping daripada pendidikan dalam rumah tangga, ureuëng Aceh jameun Quran geumeurunoe rumoh, ma ngon yah nyang tukang peurunoe Quran. Doa seumayang geupeurunoe lé ma geuh, doa seumayang geupeurunoe lé yah geuh. Dudoe pendidikan nyang pertama madrasah, meulasah. Soe nyang tukang seumeubeuet di meulasah? Keuchik. Keuchik tukang seumeubeuet. Neutanyong lé droen, keuchik jameun jeuet keu seumeubeuet? Lôn jaweueb, jeuet. Keuchik uroe nyoe, ho. Nyoe teupeugah keuchik jameun. Pakon jeuet keuchik keu seumeubeuet? Karena cara keuchik nyan neubaca lam buku Peuturi Droe Keudroe, karangan keudua lôn. Cara keuchik 15 boh. Antara laén nyang paleng rayeuk beujeuet mengambil hukum dari sumber yang asli. Sumber yang asli maksud inan kitab kuneng. Keuchik nyan beujeuet geubaca kitab Mahalli. Meunyoe lôn uroe nyoe jeuet lôn baca kitab Mahalli bacut-bacut, reutak lôn calon keuchik. Meunyoe droen S3 han jeuet baca matan Takrib, meunyoe jameun han jeuet calon keuchik. S3 ka keulhèe keudeh. Nyang jeuet baca Mahalli calon. Umu 40 thon. Nyang paleng rayeuk nyang keuh beujeuet baca kitab Mahalli. Man meunyoe Mahalli lé calon keuchik jeuet geubaca, ék mungken han jeuet geuseumeubeuet dasar keu masyarakat. Mukim jameun. Nyan ureuëng keulola pimpinan agama dalam saboh keumukiman. Raja imum. Nya mukim nyan raja imum nyan jameun. Nya mukim uroe nyoe, jameun raja imum. Raja imum nyan karena hase geujak rata-rata gampông nyan, maka geupeugötlah delegasi geuh nyan. Yang menjadi raja imum adalah mukim. Lheueh pendidikan di meunasah, madrasah ka teukeuleuh meunasah. Geulanjutkan ureuëng. Ho geulanjutkan? U rangkang. Putra rangkang nyan balai pengajian. Putra meurunoe nyang di rangkang nyan meurunoe baca kitab Jawoe. Baca kitab Jawoe, kitab Siyarus Salikin, baca kitab, peue kheun, Sabilal Muhtadin. Nyan meurunoe pat di rangkang di balai pengajian. Ureuëng lheueh geumeurunoe kitab Jawoe ingin geulanjutkan pendidikan nyan, ho geulanjutkan? U dayah. Nyan dayah nyan putra geupeurunoe nyan meurunoe baca kitab Arab nyang hana baréh. Meurunoe nyan. Lheueh geumeurunoe ka jeuet geu kitab Arab, ingin geulanjutkan. Ho geulanjutkan? Dayah Teungku Chik. Dayah Teungku Chik inoe Aceh tok saboh. Lokasi jih ka dua lôn. Di sekitar di dalam kota Banda Aceh, Dayah Teungku Chik. Putra fungsi Dayah Teungku Chik nyan, pimpinan Dayah Teungku Chik itulah yang mengeluarkan ijazah untuk seseorang apabila orang itu ingin mendirikan dayah. Ureuëng meunyoe keuneuk peugöt dayah, payah geujak beuet ilée bak Dayah Teungku Chik. Dari Dayah Teungku Chik geupeuteubietlah ijazah. Jadi meunyoe tabandeng uroe nyoe, bapak-bapak sekalian, madrasah, meulasah, pendidikan setingkat SD uroe nyoe. Rangkang balai pengajian, engkeu jeuet na tadeungoe-deungoe kheun Teungku Rangkang keunan jameun? Ya, pimpinan balai pengajian. Rangkang setingkat dengan SMP. Dayah setingkat dengan SMA. Dayah Teungku Chik setingkat dengan universitas. Nyan keunan geujak sikula indatu geutanyoe bot jameun geupeugét lah nanggroe nyoe menjadi kerajaan salah satu daripada lima kerajaan yang kuat tempo dulu. Nyang sikula nyang geujak. Awak kafé nyang luwa nanggroe, sikula nyang kana uroe nyoe. Nyang keu nyan je lah. Uroe nyoe geutanyoe macam-macam dum kan pendidikan. Putra tapeugét Aceh menjadi provinsi. Nyan hayeue geutanyoe. Peumanan rencana peugét nanggroe Teungku? Hana rencana, bék ka peubangai ulama, nyan nyang lôn keuneuk peugah. Bék, ya, tapeubangai ulama, bék peubangai ureuëng dayah. Nyoe haba nyang langsung dikeluarkan lé tokoh, teungku-teungku dayah, orang bodoh yang harus dihormati. Pakon harus dihormati? 5 thon tiga payah jak bak teungku. Abu, meunyoe na doa restu bak Abu. Ya, lôn tuan kali nyoe lôn keuneuk calon DPRK, DPRA, lôn keuneuk calon bupati, wali kota, gubernur, lôn keuneuk calon DPD. Meunyoe na doa bak Abu, Abu top lôn uroe nyan. Tateukeudi lewat awak nyoe sampéng Abu uroe nyan, bék abeulée Abu top awak nyoe, Abu top lôn ilée. Meuthon tiga jak bak Abu. Makanya harus dihormati. Muphom kan? Ya, karoh meupeugah haba jameun nunggu. Nah, dah hana cocok lé haba nyang kupeugah ilôn uroe nyoe. Ya, hai haba ka jameun. Ya, tapi sakét kan? Kan sakét ka gerai bungai tu, bak tu bangai teungku dayah. Ti ka toe ngon pemilu, ha, ka jak bak Abu. Abu, Abi, Aba, Abon, Walidi, Walidah. Ha. Lôn rencana lôn keuneuk calon, doa restu bak Abu, jaweueb lé Abu. Gét. Cok foto peuék, cok video peuék, meuteu'oh geudukung lé Abu. Nyan bah, kan? Ya. Droeneuh hana puwoe meupike panyang. Beurangkasoe, beurangkapeue, kan? Beurangkapeue tingkat. Até neukalon meuagama ureuëng neutôb. Meunyoe neukalon hana meuagama pun na tôb. Nah, kan? Cuman lam kawan-kawan nyan keu na nyang meuagama bacut. Nyang keu nyan teutôb.